педагог бары выход булабыт. Ким ханна оскуолаҕа миэстэ баарынан, ким ханна айылгыга даже бараннар үҥкүүнүн кытары кыбылланнар үлэлииллэр. Мин булабы бэйэм үлэлиир цехпар оҕолору неделяҕа үстэ до обеда түөрт оҕо, после обеда түөрт оҕо буоламмын оннук неделяҕа оҕолору маны графигынан ыҥыран иһэбит. Биһи YouTube каналлаахпыт, Instagram страницалаахпыт, YouTube каналбар уже сүүстэн сүүс уроктаахпыт. Уонна бу бүгүн, например, бу онлайн олорор оҕолорго, кэлбэтэх оҕолорго бу бүгүҥҥү обучениебытын видеотун мартын уһуламмын монтажтаан YouTubeка угабыт. Онно оҕолор маннык на практике кэлэн дьарыктаналларын наһаа сөбүлүүллэр. Төһө да ыраах турдар, төһө да дьиэм кыракый кыараҕас буоллар, иһин практикаҕа үлэлииргэ условията баар. Ону бу бэйэм баҕа өттүбүнэн маннык инициативаны ыламмын, төрөппүттэр көҥүллэринэн оҕолору кэлэн дьарыктыыбын. Тугас билигини? Арааһынан десерттары иэн астыыбыт. Бу учууталым Наталья тугуттан астарыттан хаан үөрэппититтэн онтугу ордук сөбүлүүнү сөбүлээн истигини дьиэҕэ. Красный бархаты. Мен уже торт оҥорон дьоннорбун күндүлээбитим дии. Кремин иин бартын бэйэн оҥорон Бартын бэйэтин оҥорбуттар Бу бүгүҥҥү печеньеҕытыгар туох-туох ингредиеннэри туһанныгытый? Дэрэ кыргытта кэлин эрэ манна. Аха кэлин эрэ. Бурдук, самыт. Тугу тугу куттубутуй? Ага, ванилин. Ванилин, ванилин, сода, разрыхлитель, асымыт, Туус, вот. И сахардаатыбыт. Билин жирныыбыт. Бары чайный ложкаларгытын ылын эрэ. Кыра ложкам ханна баарый? Онно көрдөрөбүн. Көрүн эрэ. Амсайыахха харда. Амсайаарын амсайаар. Любом посылата бар. Көрүн эрэ. Тоҕо таххарый? Чэ. Ол иһин манна үчүгэй баайдык таххабакканы көрөҕүт. Таххаары гыннаана маннык тиэстэҕитинэн кыччатан биэрээри көрдүгүт? Перегородка курдук хэт да? Маннык. Кэрэ. Манна барыгыта кутан биэриэм. Инкаларбыт буһан таҕыстылар, Катя. Арабыт. Уа, наһаа минньигэс буолбут.